Añárar hodún báiyain ól, Allaye hedayot gorók. Romzanor mac furar, tóile ki óiye? Kessúye matáre rata kura banai felar, kessúye matáre uñçor cuttali banai felar. Kiyólla gorór din? Óde idor mazé kúci gorír din. Ya subhanallah. Hoto zone Turki filim saiyóre teye Turki ói zargói, bos mukkán hala de. Ennóle sule tuli de Turki ói giyói. Hoto zone Indiyar filim saiyóre, híte yó héndilla ói giyói, finedde yó héndilla, sul rakedde yó héndilla, torika hálot ó héndilla. Uitará filimot banaiyé din nokoli híro ói giyói, íte farar mazé asóli híro ói giyói. Lec. Híin loi koboror mazé zaile Allah tabaraka wa taalare ki juab dibi? Allah tabaraka wa taalare no cormos né? Allah tabaraka wa taalalla ador nái né? Tolla uggúa tottú ador nái né? Tolla tottú fet no fure né? Toré ki azab dibo, tor uore ki azab óibo, tor uore hondilla hísab óibo, tor nofsolla uggúa tottú rahámot edde ador nái né? Ó bái, ín goródde ki? Lec e hálot ká ói giyé gói. Hondilla e wokto ín, e bosór ín añáralla bóliyaré. Hondilla sinta fercani, kuliyar hoó forer no báiyain. Hondilla sinta fercani duk. Aijjó dá no. Wa maa háza zodi aré nuwaz no foró dide nuwaz no forát tágiyói, gañra dháne dide gañra dhánat tágiyói, córab besé dide córab besát tágiyé gói. Wa maa háza aijjó dhoór dhoór samma hodún lagái, duf daf, tók de Allaré razi goríba. Tók de Allattú magiba, tók de Allar muúntu aiyóre Allar iyót ai foriyad goríba, tók de ahéri raitor mazé di aiyóre sukor faní zoraiyóre, ó Allah, en hoi Allattú magiba. Tóile ó báiyain ól, ó adoijja báiyain ól, ó hoillar báiyain ól, tuáñra goródde ki? Tuáñra hon zagar mazé asó? Allah tabaraka wa taala zodi naraz óile, Allar gozob zodi nazil óile, tuáñrar zoriya óite fare, tuáñrar farailla thiañ, tuáñrar zomar thiañ beggún entú bair ói zaiboi. Kiyólla? Ekzonor gozob óite fare 70 zonor uore foribó. Ó bái, ín goródde ki? Allaré corma, nizoré corma, fararé corma, maa baforé corma, báiyaindóre corma, farar izzot asé de yíanoré corma, báiyaindólla dam asé de, nam asé de, kimot asé de yíanoré corma. Ó bái, óiye de ki, añáre ki hoó na? Goré, no sine de taré yó goré. Kiyólla manúic íbar tobiyot endilla de, bálai gorón, ehsáni gorón. Fil mukabil, Mokka wala mesalot hoóde, اللي ماله خير في أهله، ماله خير في الناس. Yáni ze niki nizor báiyaindóre, nizor guccíre bálai no goré, híte baáror gua maincóre bálai goríbo de biccác no zaiyó tuáñra. Subhanallah, hodún maincé, hoto baár maincóre akhlak dahá, hoto maincóre biyaraima maincóre ziyarat goré de yían dahá, hoto maincólla fet fure de sukor faní félai dahá, tar baffuare no deké de guñça bosór 2 bosór ói zargói. Baffua lula, Arobiyar mazé louri no farer, baforé ziyarat no goré de aijja 3-4 bosór ói zargói. Híte yó biyaraima maincóre, baár gua biyaraima maincóre ziyarat goittó za. Man aula, haré ziyarat gorónor aula, haré khidmot gorón aula bec, haré riayot gorón aula bec, har hók bec. Ikhwani, keén óiye de añárar hodún maincór buz behañsura óigiyoi. Ya ikhwani, e Romzanor furai baade Idor mosalat, en sukor biyaram uggúa aigiyoi de, sukor biyaram hondilla, corom nai Idor mazé, Ido, Id hoóde íba, Idor din íba fursot de aslan, maincór loi ar háñci báci matibálla. Idor din ín fursot de, ektelaf óilam de ek zobanot manúic íbar loi maf saf ói are gom ói zaibolla. Héçe maincé endilla Idor dinot fursot honnúa lo, behañwá lo. Kiyór fursot? Sak aññí finiyum, futuinnaré finaiyum. Baade fothú mariyaré agagura diyum. Aññí loiyaré, íte loiyaré, bocór modé, homor modé 15 bosór asé forok. Ar 10 bosór asé, íba bóle añár akh fillah, añár bái, Islami bái. Híte cúddor báiyoré uggúa thiañ no der, cúddor báiyoré ek din uggúa sabun kini no der, cúddor báiyoré uggúa telor jalun kini no der. Uitaré Islamor bái banaiyé de hítare hózzo gorí, nize hózzo gorí loi, nize no finiyaré hítare finai de. Kiyólla? Íba egana de tálla. Hondilla egana hoitam aññí. وهذه مشكلة يا إخوان. Idor mousimot hoto dhoilla kessúyen keraiya garí loiyaré, maa baf loiyaré, egana loiyaré, báiyain loi beradde no, haré loi beradde. Ar ek dhoilla uggúa egana asé de baba. Malec guccá noó, Bahar Makka hoór. Kaannu Bahar Makkar modde Allah nái fán. Kaannu Bahar Makkar modde din nái fán. Héçe zetó zetó samma ól diyaré, zendila zendila gorí naser, zendila zendila gorí gana ól fúner. Zedún manúic dhub maitto zar, hoto manúic dhali aiyér, toó zar. Héçiyar uggúa zabete hoódde Ash-Shuaiba, mui hoómodde noó. Wallahi, Bahar Makkar yíanor zabete hoódde Ash-Shuaiba. Bahar Makka yíanor nam Shuaiba. Hoódde مقبرة البرماويين في العيد. Borma olar hobor Idor mazé Bahar Makka. Toó za. Tóile ó báiyain ól, kiyólla za forer? Zo, zodi dawot dito zo dóli. Zo, zodi dini hamolla zo dóli. Lekin gana fúnibálla, cóitani goríbálla, fuain suain hodún endó Makkat birai loi zaiyóre, héçe zaiyóre, duniyar bazi goríbálla. Baz báiyain de, hoçé hoçé zaiyóre tarabi ól fora de. Wallahi, hon zole zole zaiyóre. Bañcthiya. Ite hoçé asé en hoilé farar modde aiyóre dhoór kuwala, Allah, añára hondilla filla diye hoi faron en hoó. Lekin ite meçit gúm zaiyé de. Ite meçit dá no fa, uggúa gadit dá no fa. Kessú no fa ite. Eçé aiyóre hoódde, Allah, hoçé zaiyé de hoi faron. Ze niki filla fai bóle gof marer, hotá yían sóiyi náki no saito mone hoilé aiyér de bosór za náki no za saiyó. Aiyér de bosór to guáiye dhar no zaibo, hoiyé de óile, tui dhañr filla faiyós. Toddilla filla ar honókiye no fa, hétalla no zar. Tóile edún duk goríyaré, duwa thiañ fucá hamaiyóre aní, maar átot, bafor átot no de. Aró hodin aññí hamaiyí de. Tóile maar hók nái, bafor hók nái. Ki goré? Kereya gari ekkán neela. Futuinna uggúa fúañti bogara malec, futuinna hoilé guccá no óiyo na. Hoto zonottú hoto dhilla futuinna wala asé. Bogarai cúndor gorí fakká óibo yala. Bahar Makka zaibo, hoçé zaibo, hoçé zaibo. Ya akhi, lesh, kiyólla za foredde? Kiyólla engori fakká foredde? Tarabi foraiyóre tuñí hoggúa thiañ faiyó. Allah tabaraka wa taalar hók nái né tuáñr uore? Tóile ó bái, Romzanot شهر العتق من النار. Jahannamottú Allah tabaraka wa taala azad gorí félar. Tóile tuñí azad óiyo né? Tóile aró motó ei ayotor mazé. فطر المبارك. فرحة عند فطره. Issar Id, fitoror din, Idor din. Ya subhanallah. Idor din baz maincé sinta gorí boi táke. Ki? Mastiya ruza giyé de keén goitté? Cóitane ahyanan lal bor de maincóre. Lal bor, dhañr bor. Ruza thiya giyé de ruza sinta no gorí de. Aijja Id aiccór sinta gorér. Há, Romzan giyé ki goittám? Aijja kúcir din, kúci gorón yián ebadot. Baz maincé hoó de añára dawot dite neiliyum buli. Hoçé? Hoó de Idor din zodi Allar rastar mazé neili faille, 40 bosóror guná maf ói giyé, hontú ainno hoói no fari. Idor din, kúcir din, górot boi táiyore, fuaindóre kúci don, nize kúci on, gór ba aiyón, gór ba ziyarot zon. Tóile en Idor din en kúcir din. Hétolla córiyotor mazé maiyafuain zon bála hamor bútore. Maiyafuainde nuwas górot foron, yián maiyafuaindólla bála, illa Idor nuwas. Idor mosjidor mazé zaiyóre, Idor nuwas fora de mosjidot zaiyóre maiyafuainde foron, yián bála. Bal hatta nobir zobanat haiz wala maiyafuain, nefas wala maiyafuain, itaralla alok zaga goittó. Toó aiyó, kiyólla musolmanor kúci sógai. Héçe hodún maincé sinta gorí boi tákon, yián bála no. Yián kúcir din. فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. Bal Allaye hoó de hondilla ahérottú, ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Idor nuwas. Maiyafuain, haiz wala, nefas wala maiyafuain de házir on zagat. Kúci saibálla musolmanor. ولتكبروا الله, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله, takbirat. Allaye hoó de, ولتكبروا الله على ما هداكم. Tóile Idor nuwas maiyafuain zai faredde óile bála, héçe morotfuain edde no za. Tái zaibo. Idor nuwas tóggoi foijjé dine beci óiye. Añárattú farar mazé zole mara forer hoçé hoçé. Hoçé hoçé gas laga forer. Ya akhi, hodún ibadot, muhimma ibadot. Bal hodúne ruzar mazé Kuran kán no foros bole. Hóde añí miting goitte goitte thaim furai giyói. Kiyór miting? Hóde zole hone maribo, rossi hone lagaibo, bosta hone dibo. E miting goitte goitte añí fursot no fai. Ek siyara Kuran foribálla, ek hótom Kuran foribálla añí fursot no fai. Ó bái, tuñí fursot no fo de naki tuáñre Allaye mehérom gorí félaiye de? Óite fare Allaye tuáñre mehérom gorí félaiye de. Eto boro niyamot tuñí mehérom ói giyó de óile, ar niyamot Allah hoçé faiba? Ettór ruza giyói, jonnotottú azad ói no fare. Azad óibar kucíc no gore. Tóile ó bái, eén beci muhim ciz. Romzanor mazé zeddé naki ar Romzanor bútore así, ehón Romzanot táki. Nuwas din, forozor nuwas din, hásaten. 29 ók, 30 ók, shahra, duiyán mac, shahra ajrin la yanqusan, ajor mazé, sowabor mazé Allaye no homa, hozor mac, Romzanor mac. Tóile etolla ó bái ainol. مين يتكلم؟ Duiyán macor sowab Allah tabaraka wa taala no homa. Tóile ó bái, فرحة عند فطره, mac furaiyé, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. Idor san dekí, tóile añí loi tuñí loi lofz ki estemal bair gorí? Allahu Akbar, ki Allah? ولتكملوا العدة. Bade, ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Idor din yián musolman olla kúcir din. Hétolla idor din ruza rakón jaiz nái. Idor din, há dai, Cabanor mazé, Romzanor mazé bazar goijjé de kiyólla idor kúcir loi, idor din gúm zari. La kúci wala gottú neille. Aró e bosór cútki lamba. Ya akhi, mashi halak. Ikhwan, idor din yián, bosóror din, góre góre hoó, bosóror din, hoijja dine fare, kúci táke fare, fottí hoijja asé idor din ode. Kessú hoó de añár gonzi hoçé, añár fen hoçé, añár bazu hoçé, añár góñçi hoçé, añár óñçi hoçé, añár corma hoçé, de maramari mori enga muzu mukba no gorá. Iín Allah buli aré, okkuare, idor nuwas uddú zagói. Aham cói, farar mazé binna sore neillín, 10ta 9 baze, hozzon lot faiyí, iín loi dola óiye ramot aiyér gúm zaigói. Salatul Eid, fozoror namaz, iín añí hoor mukba gorár ki goittám? Hoor mazé zaigói idor din, إخواني، فرحة عند فطره، يعني عيد الفطر المبارك، وفرحة عند لقاء ربه. Dui lomboror kúci, Allah tabaraka wa taala loi dola óibo din. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد.